Бусалба беро ала дезарг. Ламаз оьцуш эр ду. Ламаз эца волавалале эр ду: «Бисмиллахь, АллахӀан цӀарца». Ламаз эцна ваьлча эр ду: «Ашхаду ан ла илаха иллаллаху вахьдаху ла шарика лаху ва ашхаду анна Мухьаммадан Ӏабдуху ва расулух. Аллахумма джаӀални минат-таввабина ва джаӀални минал мутатаххирин». Ас тоьшалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца, Ша цхьаъ ву и, Шеца накъост а воцуш. Аса юха а тоьшалла до Мухьаммад Цуьнан лай а, элча а хиларца. Я АллахӀ, тоба дечарах ве ахь со, цӀано ечарах а ве ахь со.